Mejuah-juah ras horas man banta kerina. I bas wari sendah, silakoken me enda kebaktinta bas gerejanta enda. Jenda sipake me enda bas wari sendah lin undramenta. Salam man banta kerina, i ja pe kita tading, terlebih GBKP sedunia. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu, kekelengen kami, si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, Minggu 10 Juli 2022. Si pemena, ipebetehken man kerina perpulungen maka kebaktin minggu enda ibahan secara offline ras live streaming. Adi lit perpulungen bagi si kurang sehatna, banci ngikuti ibadah enda i bas rumah nari. Peduaken, pemilihen diaken sisipen sektor Barat 2 enggo terpilih dua calon, si tergelar Donata Tarigan, ntah pe Bapa Pisa Tarigan, ras Desman Andreas Tarigan, ntah pe Bapa Selomita Tarigan. Maka pelaksanaan pemilihen secara runggun iban wari Minggu 24 Juli 2022 kenca dung kebaktin. Persembahen kerja rani. Ipebetehken man perpulungen maka enggo ilakoken kerja rani GBKP Runggunta Surabaya enda i bas tanggal 3 Juli 2022 ndai. Buena hasil kerja raninta emkapken 100.059.065 rupiah. 159 juta 65 ribu. Sermon majelis ilakoken wari Rabu, tanggal 13 Juli 2022, jam 19.30 WIB, si maba sermon pertuata Bapa Ivana Barus secara online. Persembahan persepuluhen lit lima keluarga, buena 338.500 rupiah. Persembahen pengataken bujur. Si pemena, keluarga Bapa Gloria Kaban, bas kelahiren anakta. Keduaken Bapa Gerard Ginting. Peteluken keluarga diaken Bapa Repi Bangun i bas sut perjabunna. Sikataken bujur man turang seninata enda, Tuhan si masu-masu persembahenna ras si persembahkenna. Si barem momo. Turang ras senina, malem ateta, sebab tetap denga iarak Dibata kegeluhenta, seh banci jumpa ka kita i bas rumah pertoton enda. Minggu enda, bengket kita ku bas Minggu Pendidiken, sue ras kalender gerejanta GBKP, si enda silakoken erkiteken Dibata ersura-sura gelah anak-anakna pentar erkiteken ndatken pendidiken si payo. Subuk pendidiken secara formal bage pe informal. Pendidiken e me nampati kita ngukuri ras ndalani kegeluhen alu mehuli. E maka mari sipesikap ukurta, alu dom ketenangen ras gejapken Dibata lit i tengah-tengahta. Perpulungen asal bancina ras kerina kita tedis. Sipuji Tuhan ras kerina kita rende. Mari sura puji Tuhan, endesken rende meriah. O surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia, alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dalan kegeluhen. Ersura meriah kusungkun i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa alam. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersura kita kerina. Ersadalah ukurta e, pujiken gelar Dibata, ersura dage kita kerina. Erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dalan kegeluhen. Ersura meriah kusungkun i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa alam. Mari sura puji Tuhan, alu ukur ras tendinta, sabap Kam mehuli Kam, o Dibata. Kulahindu aku i bas kiniseran doni enda. Kupuji Tuhan, haleluya. Erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dalan kegeluhen. Ersura meriah kusungkun i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa alam. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo mereken kepentaren man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap ngajari kita guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Bereken man bangku kepentaren dingen pemeteh, erkiteken ernalem aku man perentah-perentahNdu. Sipuji Tuhan, ipandu song leader. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-ende si meriah. Suari ras berngi kawali kami min. Sangap kalak si nalem bendue, datang ras senang pe. Sangap kalak si nalem bendue, datang ras senang pe. Dibata sajalah tetap si man puji, endesken aluta man baNa min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengna man banta la erkeri. Sangap kalak si nalem bendue, datang ras senang pe. Sangap kalak si nalem bendue, datang ras senang pe. Jemaat dipersilakan duduk. Berita kerna Dibata si mereken kepentaren man bangsaNa. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e, Dibata enggo leben ngkuhi bangsaNa alu pemeteh ras kepentaren, arah undang-undang si ipeseh Musa man bangsa Israel. Tujunna gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan, dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Sipuji Tuhan, rende kita ipandu song leader. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras kedanNdu, kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku. Si ngikut keda Dibata, daten mekerembakenna. Keda kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Kekelengen ni Dibata, la ersibar man banta. Alu gia Bapa kita, dalin jera tunjukenNa, si ngikut keda Dibata, daten mekerembakenna. Keda kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Kinata kerna geluh manusia sibacaken secara responsoria, sinen bagin-baginta Mamre, Moria, bage pe anak-anak. Tuhan mereken kepentaren man manusia, gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh ulina, subuk i bas perukuren bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jawabta e me geluh erpalasken kepentaren Dibata dingen nuduhkenca i bas jabunta. Ngaku kami, Tuhan, kurang ate kami tutusna nggeluh i bas kepentarenNdu. Seh maka gelah kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu i bas jabu kami. Ndai dalin ras kempu kami kepentarenNdu, arah perukuren ras perbahanen. Ngaku kami, Tuhan, kurang kal kami ndarami pemeteh ras kepentarenNdu. Usuren kami ikuasai pemeteh si mbabai kecedan geluh kami. Tuhan, pengasup min kami nggeluh i bas pengajarenNdu, dalanken dingen nuduhkenca i bas jabu kami. Perpulungen. Sipindo dage gegeh man Tuhan gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentarenNa arah rende kita ipandu song leader. Oh, Kami undang jemaat supaya kita bangkit sama-sama berdiri. Kata Dibata si memperteguhi manusia i bas mereken kepentarenna. Dibata perkeleng dingen perkuah kap. Nina i bas Ulangen 6 ayat 18a, "Dahikenlah kai si mehuli ras payo bagi si ikataken Tuhan, gelah mejuah-juah kam." Amin. Malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan e, mari dage tole sipuji Tuhan arah ende-endenta ipandu song leader. Jemaat dipersilakan duduk. Sibegiken sada puji-pujin i bas turang seninanta nari si tergelarken Henok. Kepada Henok dipersilakan. Shalom Bapak Ibu, Saudara yang kasih dalam Tuhan Yesus Kristus. Shalom. Pada kesempatan pagi hari ini, bersyukur kami bisa memberikan sebuah pujian. Sedikit bercerita tentang pujian ini, kembali di tahun 2014, kami tulis pujian ini sebagai ucapan rasa syukur kami kepada Tuhan untuk segala kasih setianya Tuhan, penyertaan Tuhan, dan segala berkat dalam kehidupan kita. Kiranya segala pujian, hormat bagi kemuliaan nama Tuhan. Hidupku yang telah kulewati tak lepas dari kasih-Mu. Nafas hidup yang baru itu semua dari-Mu. Berkat demi berkat-Mu, Kau sediakan pada waktu-Mu. Semuanya Kau berikan bagi yang percaya. Terima kasih, terima kasih. Penyertaan-Mu sempurna dalamku. Tak pernah ku kekurangan, sebab Kaulah penyediaku, ini yang kupunya. Ucapan syukur dari hatiku. Berkat demi berkat-Mu Kau sediakan pada waktuku. Semuanya Kau berikan. Oh, bagi yang percaya, terima kasih, terima kasih. Penyertaan-Mu sempurna dalamku. Tak pernah ku kekurangan, sebab Kaulah penyediaku, ini yang kupunya. Ucapan syukur dari hatiku. Oh, dari hatiku. Terima kasih, terima kasih. Penyertaan-Mu sempurna dalamku. Tak pernah ku kekurangan, sebab Kaulah penyediaku, ini yang kupunya. Ucapan syukur dari hatiku. Oh, Kaulah penyediaku, ini yang kupunya. Ucapan syukur dari hatiku. Ucapan syukur dari hatiku. Segala kemuliaan buat Tuhan kita. Terima kasih, Tuhan memberkati. Masuk kita ku pengogen Kata Dibata bagian si pemena. Sue ras Almanak Moderamen GBKP, bagian pemena bacanta i bas minggu enda ibuat i bas Perjanjian Baru 2 Timotius 2, menaken ayat 14 seh ku ayat 19. Kubacaken, banci siikuti i bas pusuh peratenta sekalak-sekalak. Si erdahin, si dat pujin. Ajarkenlah perpulungen janah persingeti i lebe-lebe Dibata, gelah ula ia rubat kerna sada-sada cakap. Usahakenlah gelah dat pujin kam i lebe-lebe Dibata, bagi sekalak si erdahin si la mela kerna dahinna. Sekalak si ngajar alu pinter berita si benar i bas Dibata nari. Sirangilah ranan si la tuhu dingen si sia-sia, si perasatna nirangken kalak ras Dibata. Si iajarkenna e njajat bagi pinakit kanker. Dua kalak e i bas guru-guru e gelarna Himeneus ras Piletus. Duana ia enggo nadingken pengajaren si benar. Genduari enggo kemamangen ibahanna piga-piga kalak si enggo tek man Jesus Kristus, alu ngataken maka kekeken kalak si tek enggo jadi. Tapi palas si nteguh si enggo ipanteki Dibata labo terugur. I babo palas e lit tersurat, "Itandai Tuhan si kerajangenNa," bage pe, "Ise ngakuken maka ia si kerajangen Tuhan ras itadingkenna perbahanen-perbahanen si la payo." Si baren pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makeken i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Bapa nande turang senina, jemaat GBKP bas belang-belang doni enda, rikut ras jemaat Tuhan i Gereja GBKP Surabaya, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami, Tuhan, i bas Minggu Pendidiken, i bas wari enda. Tuhan si nemani kami, Tuhan si mabai kami, seh kami pulung i bas rumahNdu si badia enda, lit i bas mejuah-juah. I bas minggu enda ate kami megiken kerna KataNdu pe. Sebab tek kami KataNdu mereken keriahen man kami, membawa pemikiran kami bagi sura-sura Tuhan. AjariNdu serayanNdu si nuriken KataNdu pe. BabaiNdu kami kerina, Tuhan, gelah kami ngasup ngantusi sura-sura Tuhan si ateNdu ipesehNdu arah KataNdu si badia. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Bapa nande turang senina si kukelengi, mari dage Kata Dibata si jadi renungenta i bas Minggu Pendidikan. Kita ambil dalam kitab Amsal pasal 9 ayat 7 sampai ayat 12, ntah pe Kuan-kuanen 9 ayat 7 seh ayat 12. Kuogeken kata enda man banta kerina. Kuan-kuanen pasal 9 ayat 7 seh ayat 12. Adi icidahken kesalahen kalak si megombang, nembeh ngenca atena. Adi iajarken kalak jahat, mesu ate mesui ngenca idatndu. Kalak si meganjang rukur ola pandang, gelah ola atena nembeh man bandu. Tapi adi icidahkenndu kesalahen kalak pentar, tentu keleng atena man bandu. Adi iajarkenndu kalak pentar, reh pentarna ia. Adi kalak benar iajarkenndu, ertambah-tambah pemetehna. Maka banci kalak jadi pentar, la banci lang erkemalangen ia lebe man Tuhan. Adi itandaindu Dibata si Badia e, lit kap pengertinndu. Kepentaren erbahanca umurndu reh gedangna. Adi lit i bas kam kepentaren, bandu jine me untungna. Tapi adi itulakndu, kam jine nge si rugi. Terjeng i jenda Kata Dibata si man renungenta. Syalom man banta kerina. Kusapa kam kerina jemaat GBKP i bas online enda pe, sebab enda Minggu Pendidiken. Syalom man bandu kerinana i bas online, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bapa nande turang senina, perpulungen ni Tuhan, jemaat GBKP bas belang-belang doni enda. I bas wari enda, Kata Dibata si jadi renungenta, enggo ras-ras ndai ngogeken, si nibuat i bas kitab Amsal pasal 9 ayat 7 seh 12, ntah pe kuan-kuanen. Ngerana kerna kitab Amsal berbicara tentang kebijaksanaan, ntah pe kepentaren. Amsal 1 ayat 7 mengatakan bahwa takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Tetapi orang bodoh akan menghina didikan. Raja Salomo yang menuliskan surat Amsal, dia berbicara tentang hikmat yang datangnya daripada Tuhan. Kita tahu bahwa segala sesuatu yang ada dalam dunia ini datangnya daripada Tuhan. Baik dunia ini, baik ciptaannya, termasuk manusia, termasuk pemeteh. Pemeteh kerna kepentaren membedakan mana yang baik dan mana yang tidak baik, itu datangnya daripada Tuhan. E maka, satu hal pokok yang harus kita dapatkan, yang harus kita lakukan di dalam hidup, yaitu mengenal Tuhan. Beranjak dalam minggu pendidikan ini, kita harus belajar untuk mengenal Tuhan. Sitandai lebe Tuhan e. Kalau kita mengenal Tuhan, kita juga mengenal apa yang menjadi ketentuan-ketentuan Tuhan. Kata mengenal Tuhan ada hubungan yang dekat dengan Dia. La ngenca cakap nake, "Kutandai Tuhan," ninta. Tapi labo lit komunikasita ras Tuhan. Kita jarang berdoa. Kita jarang merenungkan firman Tuhan. Kita jarang bersaksi tentang Tuhan. Bagaimana kita mendapatkan hikmatnya Tuhan? Orang yang mengenal Tuhanlah, yang mempunyai hubungan yang dekat dengan Tuhanlah, yang mengetahui rancangan Tuhan dan kekuatan Roh Kudus Tuhan yang menguatkan kita untuk melakukannya. Bapa nande turang senina i bas kekelengen ni Tuhan. Situhuna tujun surat Amsal, ntah pe kitab kuan-kuanen enda, guna nampati kita, jemaat Tuhan, guna mengelola pikiran kita, untuk mengelola masalah-masalah kita. Karena manusia hidup tidak ada yang tidak punya masalah. Baik saya sebagai pendeta, baik sebagai majelis, baik sebagai jemaat Tuhan, baik jemaat kaum bapa, HKBP juga punya masalah. Bahkan anak yang kecil juga punya masalah. Tapi sebagai manusia yang dekat dengan Tuhan, bukan berarti kita tidak punya masalah. Tetapi bagaimana kita mengolah, memanage masalah kita, memanage pikiran kita, sehingga kita bisa mendapatkan solusi masalah yang kita sedang hadapi. Kita nggak bisa menghindari masalah. Sebagai orang percaya, kita tidak bisa menghindari masalah. Tetapi kita sebagai orang percaya, dengan kekuatan Tuhan, akan mampu menyelesaikan masalah bersama Tuhan. Bukan hanya moto Pegadaian mengatasi masalah tanpa masalah, tetapi orang Kristen juga mampu mengatasi masalah tanpa masalah bersama Tuhan. Karena dengan kebenaran firman dan kekuasaan Roh Kudus Tuhan mengasah, mengelola pikiran kita, hati kita, sehingga kita bisa menemukan jalan keluar dari masalah kita. Adi sinen ndai, bapa nande turang senina, erpalasken kata Dibata enda, uga Raja Salomo nuriken man banta bagaimana kita melihat persoalan-persoalan hidup. Jadilah pentar, jadilah bijak di dalam mengatasi masalah. Kai si lit i masalah? I bas kitab Kuan-kuanen 9 ayat 7 seh ayat 12. Maka ituriken i jenda Kuan-kuanen 9 ayat 7 seh ayat 12, maka ituriken harus kita berlaku bijak dalam hidup. Engkai? Sebab si pertama lebe, adi kita ngajarken kalak si megombang ras kalak jahat, mesti naring ateta. Itu harus kita terima, ya. Orang yang tinggi hati, orang yang jahat, sebagai orang Kristen harus kita mempunyai tanggung jawab untuk mengajarkan. Tetapi seperti Yesus katakan, kata bijak, "Lemah lembutlah kam bagi nderapati, cerdiklah bagi nipe." Mengajarkan orang yang tidak baik, kalak meganjang ukur, e tugasta sebagai orang percaya. Tetapi bukan terjeng ngajarken. Kita harus melihat situasi. Karena dalam kebenaran firman Tuhan katakan, asum kam ngajarken kalak jahat ras meganjang ukur, mesui nari ngenca atendu. Sebab kai? Adi sinen, adi sicidahken kesalahan kalak megombang nembeh atena, me mesui tete. Kita tahu bahwa ketinggian hati megombang. Sewaktu kita katakan, siajarken, pasti dia tidak sanggup menerima apa yang kita katakan. Sebagai orang percaya, kita juga punya hati supaya kita mengerti. Sewaktu dia menolak pemberitaan yang kita katakan, kita juga sudah menerima apa yang dia perkatakan bagi kita. Jenari, i bas kita ndalani kegeluhen, i bas kata bijak ndai, ngasup kita memanage hati dan pikiran kita sewaktu kita mengajarkan orang lain, sanggup kita menerimanya, kita akan menjadi sukacita. Engkai? Ngasup ras la ngasup kalak e ngalo-ngalo perkataan ndai, kita sukacita, kita pe enggo sieteh. Kita sudah mengajarkan orang yang tinggi hati, pasti dia mendikte kita. Jangankan kam, seumpama pendeta sendiri mengajarkan jemaat yang tinggi hati, pasti pendeta itu juga didikte. Jangan kam pikir, saya nggak sering didikte jemaat. Saya juga didikte, tetapi saya terima kasih doang aja. Terima kasih Tuhan, dia sudah mendengarkan perkataan. Kadang-kadang walaupun hatiku juga sedikit sakit, saya katakan kepada Tuhan, "Tuhan, Sebagai pendeta saya mengajarkan jemaat saya, tetapi terkadang hatiku juga sakit mendengarkan perkataannya. Tolong saya ya Tuhan untuk mengeluarkan sakit hati. Karena hati yang sakit sewaktu kita bawa dalam hidup ini, seperti firman Tuhan hari ini, itu tak seperti penyakit kanker. Begitu ganasnya. Sewaktu kita menerima perkataan orang yang tidak baik dalam pikiran kita, begitu ganasnya dia menghancurkan imun kita. Dia bisa menimbulkan sakit penyakit bagi kita. Sehingga kitab Amsal, Raja Salomo mengingatkan, kalau kita mengajarkan orang yang tinggi hati atau orang jahat, artinya lo ka ngatakensa, adi bage lo pedah ajarken kalak si jahat ras megombang ninta, ise ka ngajarkensa? Me tugasta ka nge. Teri tugas gereja, bagaimana kita persekutuan, bersaksi, dan berdiakonia. Bapa nande turang senina, ngasup kita. Kata bijak yang dikatakan Salomo, kita bisa melihat situasi dan kondisi di dalam aspek kehidupan kita. Dan yang kedua, dari kebenaran firman yang kita dapatkan dalam hidup kita sehari-hari, kita juga menjadi bijak. Adi siperdiateken bas dagingta me lit kerina saring-saringna. Penyaringan tubuh ada. Lubang hidung kita punya saring kok. Ada bulu hidung, labo kerina long masuk terus, ndak. Ada yang disaring. Yang kotor disaring bulu hidung. Mulut kita bukan langsung. Pasti kalau ada yang hal yang tidak, kita tutup juga mulut kita untuk memakan segala sesuatunya. Yang tidak perlu dimakan bukan kita masukkan ke dalam mulut. Lit kerina saring-saringna. Begitu juga dengan perkataan yang tidak baik, perlu juga ada penyaringan dari kebenaran firman yang kita dengar dan kekuatan Roh Kudus Tuhan yang mengajari kita untuk selalu berlaku bijak di dalam hidup kita. Seh maka kebijaksanaan yang datangnya daripada Tuhan, hikmat yang Tuhan berikan bagi kita, membuat kita gedang umurta. Hati yang gembira adalah obat. Tapi semangat yang patah keringkan tulang. Ini adalah minggu pendidikan yang Tuhan ajarkan di dalam hidup kita. Karena dalam minggu pendidikan, kita juga mengalami pendidikan formal dan informal. Sekolah dan sekolah hidup, ya. Sekolah dari TK, SD, SMP, SMA, kuliah, dan sebagainya. Dan juga ada juga pendidikan sekolah hidup yang kita terima. Janah i bas sekolah enda tujunna gelah kita pentar. Sisekolahken anakta, labo gelah bodoh lang. Sekolah kam, nakku, gelah kam pentar, ninta me bage. Nakku, sekolah kam, nakku, gelah kam jadi pentar. Tidak ada orang tua menyekolahkan anaknya supaya bodoh. Ndak. Ndak ada seorang pun orang tua membuat anaknya bodoh dari didikan. Ih, enggo meh sekolah si mutu-mutu saja kam, nakku, ninta lang. Orang tua menginginkan pendidikan yang didapatkan anaknya, pendidikan yang baik, dengan tujuan membuat anak juga menjadi pintar secara intelektual. Tetapi Tuhan juga memberikan pendidikan hidup kita sebagai anak-anak Tuhan, ya. Kam ras aku anak-anak Tuhan. Tuhan juga memberikan pendidikan hidup bagi kita. Sekolah hidup yang kita alami, yang kita jalani hari lepas hari, yang Tuhan masih berikan dalam kehidupan kita. Sekolah hidup ndai, kai si ikataken Tuhan i bas kitab Kuan, sekolah nggeluh ndai. Ertina bagi adi nina tua-tua ndai, perlu mejelimet, me bage. Nakku, sik-sik lebe nakku maka tindes. Itu kata hati-hati. Sik-sik lebe maka tindes. Lo kita mis cerk tindis mis lang. Harus kita lihat, pelajari. Kalau sudah kita tahu teman kita ini agak tinggi hati, kita sudah tahu perkataannya, "Ih, biasa." Dia sudah berkata biasa begitu. Dan kita katakan, "Tuhan, berikan KesahNdu si Badia man temanku e gelah angkana si kataken e la kap payo belasken." Me bage. Adi kataken, "Si belaskenndu e la metunggung. Tehndu ise belas temanndu ngeran e," ninta, enggo rubat. Terpaksa cakapken bas runggun enda me adi bage ningku. Ajarkenna kam me pandita nince, kam tehndu ras ise kap ngeran e ningku kakari. Me enggo kari masuk ku sidang runggun aku e. Kuteh nge temanku e ise. Me seh kel aku bodohna, adi bas medan peperangan mati konyol namanya aku e. Aku sudah tahu, aku sudah paham. Tapi mau juga aku memperdebatkan yang tidak perlu diperdebatkan. Kalau kita sudah katakan, mari kita doakan. Itu orang berhidup. Ini sekolah hidup ya. Walaupun kita tidak dapatkan di dalam pendidikan, di bas sekolah, tetapi di dalam kehidupanta, tandai temanndu nakku. E me tu, mari kita mengenal. Orang tua sering mengatakan, "Tandai anak temanndu nakku ya. Ula asal ngerana kam nakku." Bage nina tua-tuanta. Tetapi firman Tuhan juga mengajarkan kita hari ini supaya kita mengenal situasi, mengenal kehidupan, mengenal orang lain. Sitandain. Sitandan. E kap maka perlu kita sitandan. Tadi kita punya tamu juga dari kaum bapa HKBP ya. Sitandan itu salam perkenalan amang. Kita lenga mengenal. Tapi adi sibegi kari amang e rende, pasti, oh, enda bas Toba nari teta. Sebab adi kalak Karo la bage rendena. Adi kita orang Karo bernyanyi medale-dale. Jadi, oh, kalak Toba, ba, gitu ya, agak beda sedikit. Agak beda, mang. Orang Karo dan Toba, walaupun itu Batak, Batak Karo, Batak Toba ya, walaupun kita satu Batak, tetapi kayaknya sangat berbeda cara hidup. Itu juga harus kita pelajari. Ndak boleh kita, "Ini orang Batak ini ngomongnya ngono." Ngono. Wes, Toba ngono. Saya 11 tahun di Siantar. Saya paham sekali HKBP. Saya paham. Nggak tertandingi nyanyi, ndak. Walaupun orang Karo pandai nyanyi, hanya nyanyi satu orang. Kalau sudah banyak kalah dengan HKBP, itu kita akui. Karena suara-suara mereka agak keras, tekanannya memang sudah biasa. Kalau orang Karo, suara sendiri baru bagus, amang. Kalau banyak-banyak, kurang, lebih bagus. Tapi itu kelebihan masing-masing ya. Kalau kami suruh nanti orang HKBP bernyanyi seperti orang Karo, ndak bisa juga. Nggak bisa orang HKBP. Nggak pandai. Saya perhatikan tadi lagu yang kedua agak sulit orang HKBP menyanyikan dale-dale yang harus kami ucapkan. Itu juga seni dan itu juga pendidikan, amang. Karena itulah orang Karo dan luar biasa kesatuan yang Tuhan berikan di dalam keanekaragaman. Bagaimana kita saling menerima kelebihan dan kekurangan masing-masing. Adi enggo kita sitandan, kalau kita saling mengenal, kayaknya perselisihan jauh daripada kita. Kalau kita tidak saling mengenal, ego kita pasti kita perlihatkan satu dengan yang lain dan saling laga kambing. Siapa yang rugi? Dua-duanya. Duana kita rugi. Oleh sebab itu, dalam pembacaan firman Tuhan yang kedua, Paulus mengajarkan Timotius supaya Timotius bisa melihat situasi kondisi yang ada di dalam sekitarnya. Supaya Timotius di dalam kemudaannya mengerti akan kehendak Tuhan. Paulus katakan kepada Timotius sebagai gurunya, Paulus katakan, "Ula kam rubati kerna sada-sada cakap." Jangan persoalkan, jangan memperkeruh persoalan si sada. Kalau satu hal, selesaikan satu hal. Jangan tambahi dalam satu hal menjadi tiga hal. Sebenarnya masalah, kalau kita mau kecilkan masalah, masalah itu akan menjadi kecil. E maka nina Paulus, "Ula kal kam rubati i bas sada-sada masalah. Ula kam nggit rubati i bas sada-sada cakap, dikune lit persoalen, ula nggit je kita rubati." Kata rubat me sieteh, la lit je perselesaian. Tapi dikune lit persoalan si langa terpecahkan, sitotoken lebe. Kita lihat situasi, kalau belum waktunya, biarkan saja. Tetapi kita doakan terus dan minta hikmat kepada Tuhan untuk menyelesaikan persoalan itu. Janah i bas kita ndetken hikmat i bas Tuhan nari menyelesaikan persoalan. Paulus mengingatkan kepada Timotius supaya ula kam ndatken pujin i bas manusia, tapi arah kai si dahikenndu, nina Tuhan, datkenlah pujin man Tuhan. Apa yang kita lakukan hendaknya itu menjadi pujian kepada Tuhan. Jangan seperti bagi anak kuta engko, me lit bage, seperti, "Adi la perban aku lo banci gereja," ni. Mate gia aku me dung. Ya kan, Amang? Tahu artinya ndak ya? Karena saya bahasa roh kayaknya ini. Kalau ada masalah, saya sanggup menyelesaikan masalah. Kan itu untuk menjadi kemuliaan Tuhan. Bukan untuk mempertinggikan diriku. Dulu saya di Surabaya, kalau nggak saya, nggak paten. Ih, kalau saya mati, lebih paten bisa juga. Jangan menganggap diri kita lebih hebat dari Tuhan. Karena apa pun yang kita lakukan, itu semuanya untuk kemuliaan Tuhan. Sehingga apa? Paulus katakan kepada Timotius, "Usahakenlah kai si dahikenndu e gelah Dibata ndatken pujin." Apa pun yang kita kerjakan, itu yang menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan, bukan kita. Karena yang patut kita tinggikan, kita muliakan adalah nama Tuhan. Dan hal yang ketiga, Paulus katakan, "Sirangilah kata si la tuhu." Jauhkanlah perkataan yang tidak benar. Karena setiap perkataan tidak benar itu bisa membahayakan orang lain dan itu menjadi artinya kehancuran bagi kita juga. Adi sitebu-tebu kalak, ise nge sitebu-tebundu e? Tuhan. Karena temanta me segambar dengan Tuhan. Sewaktu kita nebu-nebu. Kata nebu-nebu, Amang, ngerti ya? Ndak ya? Ndak memang. Itu nebu-nebu dari kata nenek moyangku, Amang. Membohongi. Sewaktu kita berbohong, siapa yang kita bohongi? Itu Tuhan sendiri. Sewaktu kita berbicara seperti saya pada saat ini, saya berbicara tentang firman Tuhan. Sewaktu saya berbicara kebohongan, seperti Tuhan katakan, "Dua tiga orang yang berkumpul dalam nama-Ku, Aku sudah hadir di hadapanmu." Allah juga ikut kita bohongi. Membahayakan. Sehingga Timotius diajarkan oleh Paulus, "Jauhkanlah kebohongan dari hidupmu." Sebagai hamba Tuhan, Paulus katakan, "Sirangilah ranan si la tuhu, si la payo si perasatna nirangken manusia ras Dibata. Jadi kebenaran firman di dalam pembacaan firman yang pertama ndai, ula kita nggit rubat, itu juga sekolah hidup ya. Jangan mau kita berdebat dengan orang bodoh. Kalau saya berbicara tentang arsitek, kayaknya saya nggak tahu. Saya bukan orang arsitek. Saya katakan, "Oh, nanti bangun ini kekuatan ini." Ih, aku aja nggak tahu. Tetapi tahu kami ini, ini. Nggak benar yang saya katakan. Kayaknya kebohongan. Jadi kebenaran firman sekolah hidup yang Tuhan katakan dalam hari ini, bahwa GBKP dalam minggu ini adalah minggu pendidikan ya. GBKP juga melihat pendidikan secara formal. GBKP juga punya TK, SD, SMP, universitas, sama dengan HKBP juga. Walaupun lebih plus HKBP, ndak apa-apalah. Kami belajar dari HKBP. Artinya, GBKP juga melihat bagaimana pentingnya pendidikan ini. Bagaimana pentingnya pendidikan, sehingga minggu ini adalah penjemaatan TK, PAUD, TK dan PAUD GBKP, supaya jemaat GBKP juga melihat kalau Surabaya memang tidak punya TK dan PAUD ya, tetapi bagaimana GBKP yang lain yang mempunyai TK dan PAUD, ertina mari kam jemaat GBKP, belang-belang GBKP enda, cintailah produk sendiri. Me bage. Man kam orang tua kami, turang senina kami, bas GBKP, sebab enda GBKP Surabaya jadi tuan rumah GBKP i bas khotbah Minggu tanggal 10 Juli. Dan muatan tema kita adalah bagaimana GBKP melihat, jemaat GBKP melihat TK dan PAUD GBKP yang ada di gereja kita. Me bage. Adi kita pe lo keleng ateta, TK dan PAUD e, ise ka ngasup ngkelengisa? Sikelengilah. Sitamalah anakta bas TK ras PAUD GBKP enda. Jenari uga ka pendidikan si lit i bas TK ras PAUD GBKP enda lebih baik, itu yang harus kita tingkatkan lagi menjadi lebih baik. Enda perlu siukurken. Sebab la ngenca terjeng GBKP mempunyai keinginan untuk membuat jemaat GBKP lebih pintar, lebih bijak dalam Tuhan. Pintar secara intelektual, GBKP juga ingin menggolkan itu. Tapi ras-ras kita ngukurkensa. La ngenca moderamen ngukurkensa. Tapi kerina kita jemaat GBKP, bagaimana pendidikan sekolah-sekolah yang ada di GBKP supaya menjadi lebih baik lagi. Mari bapa nande turang senina. Siukurken enda. Maka moderamen lit erbahan penjemaaten TK, GBKP ras PAUD, bage pe i bas minggu pendidiken, gelah sekolah-sekolah si lit i bas GBKP enda, baik PAUD, TK, SD, SMP, SMA, bage pe universitas si lit, aminna pe masih, ertina tahap pembelajaran. Ras-ras kita ngukurkensa. Ras-ras kita memikirkensa, ras notokensa. Gelah pendidikan sekolah-sekolah GBKP menjadi baik. Anak-anak yang mendapatkan pendidikan di sekolah GBKP menjadi anak-anak yang pintar secara intelektual dan hidup di dalam Tuhan. Itu yang mau kita golkan. Janah si peduaken, bapa nande turang senina. Sue temanta kepentaren erbahansa umur gedang me bage. Sekolah nggeluh. Kata Dibata si lit i bas kita, mari kita hidup selalu bersama Tuhan. Kita punya hubungan yang baik dengan Tuhan. Kebersamaan kita dengan Tuhan dalam pujian, dalam doa, perenungan akan firman, persekutuan kita untuk membicarakan kebenaran firman Tuhan dan bagaimana kita bersaksi tentang firman Tuhan dan berbuah kebijaksanaan. Me bage, ula ngenca kari kata Dibata bage, tapi la bijaksana, bijaksini ngenca. Ndak enak juga ya. Orang yang bijaksana, pasti dia sukacita, itu nampak sekali dalam hidupnya. Orang yang bijaksana yang daripada Tuhan, dia pasti akan sukacita. Engkai? Si la bagi ukurna pe reh, ngasup ia ngalo-ngalosa. Me sukacita. Sewaktu kita hidup bersekutu dengan Tuhan, kita sanggup menerima ras ngaloken si la bagi ukurta. Amin kalak meganjang rukur, ntah pe kalak jahat, ntah kalak kai. Tapi banci kita ngalokensa. Dan ingat, kita tidak terkontaminasi terhadap kejahatan atau ketinggian hati orang lain. Kita tetap seperti kita yang hidup dalam Tuhan dan sanggup menerima orang lain. Itu bijaksana. Me bijaksana bage. Kata Tuhan e mengajarkan kita, mbabai kita, gelah kita ngasup ngaloken si uga pana pe i bas kegeluhenta. Itu sekolah hidup. Hanya kebenaran firman dan kekuasaan Roh Kudus Tuhan yang sanggup melakukan kita. Terkadang walaupun kita sarjana, saya pikirkan walaupun saya sarjana teologi, ya, sewaktu saya memakai secara intelektual melihat orang lain, saya akan terus sakit karena saya tidak sanggup menerima perkataan mereka. Tetapi sewaktu saya katakan, "Tuhan, tolong saya," dan saya dimampukan Tuhan dan berlaku bijaksana dalam pergaulan kita masing-masing, kayaknya kita tambah hari tambah sukacita. Mau siapa teman kita, mau bagaimanapun dia, kita tetap enjoy. Kita tetap sukacita di dalam hidup kita. Oleh sebab itu, perkataan yang kedua ini, hidup dengan Tuhan, persekutuan dengan Tuhan, menghasilkan kebijaksanaan yang datangnya daripada Tuhan, yang membuat hati kita hari lepas hari menjadi sukacita. Dan yang ketiga, saudara, e me apa yang dikatakan oleh Paulus kepada Timotius? "Pedauhlah si la mehuli," nina. "Pedauhlah si la mehuli." Kai kin si la mehuli ndai? Rubati. La meteh mela. Kebohongan. Itu kita jauhkan dari diri kita. Karena orang yang dekat dengan Tuhan nggak cocok ya. Kalau saya berbicara Roh Kudus, ternyata dalam diri kita, dalam kepribadian kita roh halus, nggak cocok, nggak cocok. Kalau kita sudah berbicara tentang Roh Kudus Tuhan, kepribadian kita juga harus dituntun Roh Kudus Tuhan. Kai? Ula kam nggit rubati si la meteh mela. Janah ula kam provokatorna. Ula kam latih rukur adi la lit je perubaten. Ie enggo gulut e. Ula kari lit kang bas anakku tengkuah, ntabeh kakna tunduh adi rubat je. Ih, gangguan jiwa ya. Kalau enak dia tidur kalau ada orang berselisih paham. Ih, tabu ise medem pe ker, ker nina. Ih, enggo sakit jiwa. Enggo gangguan jiwa. Perlu psikiater. Karena kebenaran firman mengajarkan kita bahwa sewaktu kita hidup bersama Tuhan, jauhkan hal-hal yang tidak baik, rubati, mecemburu, la meteh mela, ranan si la payo, e pedauh i bas kita nari. Saya translate sekali lagi untuk Amang ya. Karena saya tahu, saya bingung kayaknya Apa yang dibilang Inang Pandita ini? Artinya hal yang ketiga, Amang, jauhkanlah yang tidak baik dalam diri kita. Pertengkaran yang tidak tahu malu dan mengucapkan saksi dusta. Yang tidak benar janganlah ucapkan itu adalah kebenaran. Karena itu melukai hati Tuhan. E maka marilah, adi enggo kita pentar, kam ras aku enggo pentar. Jemaat GBKP i bas minggu pendidiken enda, jadilah kita pentar i bas Tuhan. Jadi adi kalak pentar, la nggit ia rubati i bas kegeluhenta masing-masing. Ertina rubati la meteh mela, e la kita nari nggit. Ula kita ngerana cakap si la tuhu. Ula peganjang-ganjangken bana. Jangan kita merasa kita lebih hebat daripada orang lain. Tetapi berikanlah semua itu kemuliaan untuk nama Tuhan. Apa yang kita miliki, baik pemikiran kita yang Tuhan berikan lebih baik lagi, atau suara kita yang lebih baik lagi, atau harta kita lebih banyak lagi, atau pendidikan kita, atau jabatan kita. Itu semuanya untuk kemuliaan Tuhan. Dikune la lit pe, ih, aku la lit kak pandita nindu. Lit nge, kesetiaanndu man Tuhan me lit. Kesetiaanndu man Tuhan bukan membuat kam menjadi kerdil. Ah, aku ini apalah, ndak ada apa-apaku. Ah, enggo meh, aku pe si motuna nindu. La lit, la meriah. La kam je, la meriah. E me bage. Kerina tambah kemuliaan man Tuhan. Jadi mari dage, keriahen ukurta i bas minggu pendidikan. Jadilah kita bijak dalam Tuhan. Tetaplah kita punya hubungan yang baik dengan Tuhan. Tetap sipererat hubunganta ras Tuhan. Dan Tuhan selalu memberkati hidup kita dan berkat yang Tuhan berikan bagi kita ini dipakai untuk kemuliaan nama Tuhan, baik di tengah-tengah rumah tangga kita, baik di dalam gereja, baik di dalam keluarga besar kita, dan di mana pun kita berada, semuanya itu menjadi kemuliaan nama Tuhan. Mari kita bersatu dalam doa. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegi kami. Tuhanlah si masu-masu kami, gelah kami ngasup makeken kataNdu, makeken kepentaren ras pemeteh si erna i bas Kam nari, dingen ernalem nandangi perentah-perentah Tuhan. Seh maka meriah ukur kami ndalani wari-wari si berekenNdu man kami, janah gedang umur kami arah kepentaren si berekenNdu man kami. Amin. Asa bancina tedis kam kerinana. Mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, rikutken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si nalami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, jenari doni kematen, jenari nangkih ku surga, perkundul arah ku Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nari pagi ngeranaken si ngereh si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan si kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kundul. Mari kita mendengarkan pujian dari saudara kita dari HKBP. Bujur i bas pujin dari HKBP Manyar yang luar biasa untuk kemuliaan Tuhan. Tiba saatnya kita memberikan persembahan kita bagi Tuhan. Dalam minggu pendidikan, Tuhan katakan dalam kitab Pilipi pasal 4 ayat 19, "Dibataku si simpar alu kebayaken, si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlun geluhku." Mari, bapa nande turang senina, sisehken persembahenta man Tuhan, rende kita ibabai si ngeras organista. Mari bengket kita ku bas doa syafaatta, mari dage ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas wari enda. Enggo ibegi kami kerna kataNdu, gelah kami jadi pentar. Janah kepentaren si rehna i bas Kam nari, i bas kegeluhen kami enda, banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami wari lepas wari. Ertoto pe kami secara khusus, Tuhan, nandangi GBKP si rulu enda, Tuhan. GBKP si malem enda, Kam dage si masu-masu kami kerina, jemaat-jemaat Tuhan, i bas belang-belang GBKP enda. Ertoto pe kami i bas minggu pendidiken enda, notoken PAUD GBKP ras TK, rikut ras SD, SMP, SMA, bage pe universitas si lit i bas GBKP enda. Kam dage si masu-masusa, gelah kerina banci erdalan alu mehuli, banci ibenahi kami ka mulihken Tuhan, gelah mehuli pendidiken-pendidiken si lit i bas GBKP enda, baik si enggo ilakoken i bas TK, PAUD, bage pe SD, SMP, SMA, bage pe universitas. Tuhan Yesus, pasu-pasuNdu kerina yayasen si lit i bas GBKP enda, gelah enda jadi mehuli. Pasu-pasuNdu kami kerina jemaat, bage pe moderamen, gelah yayasen si lit i bas GBKP enda reh ulina, reh tambah warina, erdandanken Tuhan si ngajarisa. Ertoto pe kami kerina nandangi moderamen kami, bage pe klasis-klasis kerinana, bage pe runggun-runggun ras perpulungen ras kerina jemaat Tuhan. Pasu-pasuNdu Bapa kebersaman kami, pelayanen kami, gelah kerina kami banci ngangkai sura-sura Tuhan, ndalanken sura-sura Tuhan pe i bas dampar geluh kami. Bage pe ertoto kami secara khusus nandangi jemaat GBKP Surabaya enda, Bapa. Pasu-pasuNdu kerina BPMR, majelis, rikut ras Moria, Mamre, Saitun, Permata, KKR. Pasu-pasuNdu kami kerina, Bapa. Gelah pelayanan i bas Surabaya enda pe berjalan dengan baik. Bage pelayanan si lakoken kami i bas wari enda pe pasu-pasuNdu. Janah iatankenndu ka pe runggun Surabaya sebagai tuan rumah i bas live streaming ibadah GBKP i bas belang-belang GBKP enda. Pasu-pasuNdu kami kerina pelayan-pelayan ibadah, pasu-pasuNdu pe enda jadi kemulian gelarNdu si badia. Ertoto pe kami nandangi pelayanan sada minggu ku lebe enda, baik sermon, baik PJJ, PA-PA kerinana, Kam si masu-masusa pelayanan kami, gelah banci berjalan dengan baik. Bage pe kami kerinana serayan Tuhan, banci melayani Tuhan bagi si ngena iakap Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi pujin si enggo iendesken Mamre kekelengen kami Enoh. Bage pe Tuhan, HKBP, pujian HKBP Manyar yang Tuhan izinkan kami bisa berkumpul di tempat ini. Dan saudara kami sudah memberikan pujian yang terbaik untuk kemuliaan nama Tuhan. Tuhan yang memberkati pujian Mamre Enoh dan pujian dari HKBP Manyar. Kiranya Tuhan yang memberkati mereka, sehingga pujian yang mereka lakukan, penyembahan yang mereka panjatkan ke hadirat Tuhan di rumah Tuhan, ini menjadi kemuliaan nama Tuhan. Dan Engkau juga memberkati mereka, Tuhan. Engkau memberikan kesehatan, damai sejahtera, sukacita, dan keluarganya juga Engkau berkati, serta kesehatan yang datangnya daripada Tuhan. Kami serahkan Mamre kami, Enoh, dan saudara kami, kaum bapa HKBP Manyar, kiranya Tuhan memberkati mereka di dalam pujian dan pelayanan yang mereka lakukan di dalam hidupnya. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi kerina persoalan-persoalan kami, Tuhan melihat persoalan hidup kami masing-masing. Kiranya Tuhan yang memberkati kami, sehingga kekuatan yang datangnya pada Tuhan dan hikmat kami mampu mengelola pemikiran, hati, dan jalan hidup kami, sehingga bisa kami melakukan yang terbaik seperti yang Tuhan inginkan. Kami juga berdoa untuk saudara-saudara kami yang berulang tahun dalam minggu ini, ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Kiranya saudara-saudara kami yang merayakan ulang tahun dan hari ulang tahun pernikahan, kiranya Tuhan yang memberkati mereka, Tuhan yang memberikan sukacita damai sejahtera yang datangnya daripada Tuhan. Tuhan Yesus, kami juga serahkan hidup dan pelayanan kami ke dalam Tuhan. Bimbing kami, arahkan pandangan kami, dan kiranya Roh Kudus Tuhan yang menguasai hati dan pikiran kami, sehingga kami mampu melakukan seperti yang Tuhan inginkan kami lakukan, dan hari lepas hari dalam hidup kami selalu indah dan selalu bertambah-tambah indah bersama Tuhan. Tuhan, kami serahkan hidup kami ke dalam tangan Tuhan. Kiranya Tuhan senantiasa menemani kami untuk melewati hari ini dengan sukacita. Terima kasih, Bapa. Dan kami juga berdoa untuk saudara kami yang lagi perawatan, yaitu untuk senina turang kami, Bapa Agung Surbakti ras Nora Rapon Sinuhaji. Mari Tuhan pasu-pasundu senina turang kami enda, gelah ia mejuah-juah, sehat-sehat i bas masa pemulihen si ilakokenna i bas paksa enda. Tek kami Tuhan, adi Tuhan si masu-masu sehat Nora Rapon Sinuhaji, rikut ras turang kami, Bapa Agung Surbakti. Bage pe man kami kerina si pulung i bas wari enda, Kam si masu-masusa. Bujur Bapa, enda toto ras pengarapen kami, reh kami arah AnakNdu Jesus, pematang geluh kami. Amin. Mari asa bancina tedis kam kerinana. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, gelah sipakeken i bas kegeluhen dingen ngajarkenca man anak ras kemputa. Kuga dage ninta? Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kepentarenNdu si jadi gegeh kami ngajarkenca anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, ngaloken pengajaren si erpalasken kepentarenNdu. Mari si ras turang, sialoi perpadanen enda alu ngendeken ende-endenta, i bas kitab ende-endenta nomor 203, sibabai singer ras organista. dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh lah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kami. Ola min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Mulihlah alu dame, bengketilah kegeluhenndu, si dem alu kepentaren Dibata, guna mpegegehi kam, i bas makeken ras ngajarken kepentaren Dibata e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Jesus Kristus, njadiken kam serta dingen paguh, Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap. Amin. Gundari ibereken man banta masing-masing i bas saat teduh. Saat teduh kita mulai. Ya, shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Shalom pe man bandu kerina jemaat GBKP belang-belang doni si ikut ambil bagian ibadah i bas channel live streaming via YouTube i bas Moderamen nari. Jadi, kami GBKP Runggun Surabaya ngataken bujur man Moderamen si mereken kesempaten man kami GBKP Runggun Surabaya jadi tuan rumah i bas ibadah Minggu melalui live streaming i bas wari si sendah. Bujur ikataken kami, bage pe bujur ikataken kami man pendeta kami si mbabai firman pagi enda, Pendeta Enda Mal Beru Sitepu, bage pe liturgos, Abang Pertua, Bapak Andre Surbakti. Nah, jadi kami i bas kesempaten enda ngucapken sekali nari selamat wari Minggu, bage pe man banta kerina si ikut bas live streaming. Nah, jadi, oh, ya, begitu juga kami mengucapkan terima kasih kepada kaum bapa dari HKBP Manyar yang menyumbangkan suara emasnya pada ibadah kita di pagi hari ini. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati pelayanan bapak-bapak dari HKBP Manyar. Ya, jadi ibadah kita sudah selesai. Sekali nari kami ngucapken selamat wari Minggu. Ya, jadi salam sehat man banta kerina, Tuhan Yesus memberkati. Bujur. Ya, banci kam kundul.